deretan artis berdarah Maluku yang menarik untuk diketahui. Mereka menjadi public figure dari Indonesia bagian timur yang tak kalah populer dari artis daerah lainnya. Maluku terkenal sebagai kota penghasil rempah-rempah. Selain itu, provinsi ini juga melahirkan orang-orang yang paras menawan dan bakat luar biasa. Para artis berdarah Maluku ini membuktikan popularitasnya di dunia hiburan. Siapa saja mereka? Simak informasinya berikut ini. Prilly Latuconsina. Siapa yang tak mengenal sosok Prilly Latuconsina? Rasanya hampir sebagian besar orang Indonesia tahu artis cantik ini. Prilly dikenal sebagai seorang penyanyi, aktris, produsen, pengusaha, dan masih banyak lagi bidang yang ia geluti. Dia merupakan anak sulung dari pasangan Rijal Latuconsina asal Ambon, Maluku, dan Uli Julita asal Sunda. Mengawali karir sebagai berarting, Prilly menapaki puncak popularitas lewat peran Sisi dalam sinetron Ganteng-Ganteng Serigala. Regina Ivanova. Jebolan ajang pencarian bakat Indonesian Idol musim ketujuh ini merupakan keturunan Maluku, Gorontalo, dan Bulgaria. Regina Ivanova terkenal berkat suara merdunya, bak diva. Dia berhasil menduduki posisi pertama Indonesian Idol musim ketujuh setelah mengalahkan Kamesean Metau di babak grand final. Ruth Sahanaya. Sang diva Indonesia Ruth Sahanaya berdarah Maluku dari orang tuanya. Dia merupakan penyanyi senior dan termasuk diva Indonesia bersama Krisdayanti dan Titi DJ. Artis yang akrab disapa dengan UT ini gemar menyanyi sejak kecil dan sering mengikuti lomba. UT bahkan berhasil mengharumkan nama Indonesia dengan menjuarai festival lagu di Belanda dan Finlandia. Gamaliel Tafiheru dan Andre Tafiheru. Kakak beradik Gamaliel Tafiheru dan Andre Tafiheru berdarah Maluku dari ayah mereka. Keduanya memiliki suara merdu dan terkenal berkat grup GAC atau Gabriel Andre Cantika yang terbentuk tahun 2009 lalu. Kini mereka sedang fokus berkarir sebagai solois pasca vakumnya grup Andrau merilis single Satu Mimpiku 2022. Sementara kakaknya Gamaliel baru merilis single Astronoid 2022. Elo Marcelo Tahitu atau lebih dikenal sebagai Elo atau Selo merupakan keturunan Maluku. Ia lahir dari keluarga musikus. Ayahnya adalah Mingois Tahitu, seorang musikus dan pengarang lagu keturunan Maluku. Ibunya adalah Diana Nasution, penyanyi pop Batak. Elo ditunjuk sebagai vokalis baru Dewa 19 pada 28 Februari 2022. Selama bermusik, Elo telah meraih sejumlah penghargaan. Salah satunya Anugerah Musik Indonesia untuk kategori Pendatang Baru Terbaik 2005 silam. Monita Tahila merupakan artis berdarah Maluku yang membanggakan. Ia merupakan jebolan ajang pencarian bakat Indonesian Idol 2005 yang menduduki posisi keempat. Monita telah mengeluarkan sejumlah lagu, antara lain Bicara, Dulu, dan Malam Tanpa Mimpi. Ia pun didominasi dalam beberapa kategori dalam ajang penghargaan Piala Maya dan Anugerah Musik Indonesia. Reza Rahadian.
Kemampuan akting Reza Rahadian Matulesi tidak diragukan lagi. Aktor keturunan Maluku ini malang melintang di berbagai film layar lebar Indonesia. Ia berdarah Maluku dari ibunya, Pratiwi Widiantini Matulesi. Sejumlah peran yang telah dia mainkan Reza Rahadian antara lain film Habibi dan Aini 2012, My Stupid Boss 2016, Toko Barang Mantan 2020, dan Laila Majnun 2021. Ia pun telah memenangkan banyak ajang penghargaan bergengsi seperti Piala Maya dan Festival Film Indonesia. Itulah 7 artis berdarah Maluku yang populer. Adakah idolamu dalam daftar tersebut? Salam, Batavia Music Official.